You'll be alright, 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 oh. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, alright, alright. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Okay. You'll be alright. Jadi yang penting udah mah teman. Pantaskah? Oh, sangat pantas. Kebetulan molo martanggo songon on, ingkon sambil dipangalahon, sere, pangalahon, sere. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Mauliate ma di hamu. Songon i ma na. Dison ma parumaen nami, dison ma suhut bolon. Ahu nunga amangboruna. Molo hudok amangboru, angka hudok partuturan. Tu ho ito, omak ni Tomi. Dohot tu ho bere, hela. Ndang so dialap ho borungkon, nunga berengku ho. Ditambai hagabeon ma muse dison tu ibotongkon, ro muse borungkon gabe parumaenna. Ra udur do hami dison bere, ito, dohot ho inang. Ro do nion ibotom sian bona pasogit, bapa udam. Huudurhon hami do tong dongan tubu nami on na adong di luat Sampit on. Alani las ni roha nami ma i, basabasa ni Tuhan i na naeng sipasahaton nami. Tung alani ibotongku dohot ho bere dohot ho inang. Mauliate ma di Amanta pardenggan basa i. Tung dituturi Tuhan do pardalanan nami angka na mardongan tubu, marlas ni roha. Ro ho inang tu luat nami on. Gabe nion berengkon gabe rongkapmu. Na basa do Tuhan i. Tung alani inang dohot ho hela. Asi ma roha ni Amanta Debata. Sai ditambai ma tu hamuna angka pasupasuna i. Marhite angka tangiang ni angka tulangmuna, hami hulahulamuna. Palashon rohamuna ito. Bere, hela, boru. Dison hupatupa hami do palas roha, tinggal las. Asa las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Dengke sahat. Asa sahat ma ho gabe dohot borungkon. Pasupasu ni Amanta Debata. Dohot dengke simudurudur. Songon na nidok ni amanta paniang, asa mudurudur hamuna tu dolok tu toruan. Di na mandalani parrumatanggaon. Tung songon on pe haroro nami palashon rohamuna, ibotongkon. Simatuam on inang. Natuatuam on bere, hela. Las roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Asa songon hata ni situatua do dohononku tu hamuna bere. Tu ho ito. Sititi ninna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe tupa ni sipanganon, palas roha ni borungku, helangku, ibotongku. Tung godang ma pinasuna. Ima tutu. Jangan hanya satu, harus sedikit tekan ke bawah, tekan ke bawah, bikin begini. Terus jangan hanya satu, tekan dulu ke bawah. I nama na burju do hape parumaen nami on. Jadi tinggal anak mau mengajarin. Udah sempat digomaknya. Tadi mau kuajarin dulu caranya. Baen ma tulang, baen. Tongtong ma tulang. Di angka balga ni rohamu, dohot hamu. Dohot di. Songon i pe ho. Masih ho, itu dah. Tu songon i pe ho, haroro nami. Dohot parorot nami, ito. Sian Sumatera, na laho mandapothon ho, i ma di pesta pamasumasuonmu boru. Marboha pe ma borungku. Anggiat ma ito donganmu gabe, donganmu saur matua ni on, helangkon silomo ni rohamon, tinodo ni rohamon ito. Dison hami boru, tung pe hami na padua, bapa tolu, i ma ahu sendiri boru da. Ito ma on na mandongani. Unang gabe lubu roha. Situasi partingkian do na mambahen ito da. Martangiang ma ho ito tu jolo ni Tuhan. Anggiat boi hami ito hatop hamu ro tu Sumatera. Laho mandapothon hami angka bapa. Tarlumobi ma ito mandapothon dahahang boru dohot abang. Asa tubu las ni rohana ito dohot ho hela. Mamereng hamu na padua. Asa tung sabang roha ni bapami, omakta i. Paboa naung huhut ho boru dohot helanami Sinaga on, i ma holong ni rohamon. Dison ito, huboan hami do ulos ni badanmu. Laho mangulosi badan ni hamu na padua. Paboa naung dipajongjong hamu boru, i ma rumah tangga na baru. Asa dirahut ulos hela on hela, holong di bagasan hamuna. Asa tongtong holong na masihaholongan hamu, pasupasuon ni Tuhanta. I ma tanda naung dijalo hamu nangkaning pasupasu pardongan saripeon sian Tuhanta di tongatonga ni huria i marhitehite naposona. Tu songon i boru dohot ho hela. Tipis do ulos on, unang manilai na bereng hela da. Di harian ni rohanami ma, i ma di na mangkalashon pesta pamasumasuonmu hela dohot ho boru. Molo ulos do i hela dohot ho ito, umbagas sian on do tu horongmu. Molo songon na hurang sonang roham boru, mamere molo songon. Pintor husip tu oma da. Husip tu bapa. Pos ma. Boi do patupaon ni bapa i. Songon dia lomo ni roham ito. Asal ma las roham laho manghusi oma i dohot bapa i da. Andorang so hupasahat ito uloson tu ho, dohononku do hata saotik tu ho boru da. I ma hata ni Debata na laho sipasahatonku jala bohal ni partondimu dohot bohal ni pardagingonmu ito. I ma di na tarsurat di surat ni Parjamita sian si Salomo, i ma di bindu 7 ayat 1a, didok songon on boru hasian. Tagonan do barita na denggan sian miak na hushus. Ulahi sahali nai mandok boru. Tagonan do barita na denggan sian miak na hushus. Dohot na marlapatan ito, nunga marmekap hamu na dua, bagasan sadari on na sogot, nunga bagak ho ito di salon parsalon i, nunga bagak ho boru di miak i, marhitehite miak na hushus i. Alai na mura salpu do i boru hasian, molo miak na hushus i na mura tanggal do i sian dagingmu. Alai poda ni Parjamita i mandok boru, barita na denggan ma, rigon nami barita pela di Kalimantan on nang pe hami di Sumatera. Bagak ito pestanta ulaonta sadari on dipasupasu Tuhan. Bagak ma antong barita boanon nami marsogot tu Sumatera, nunga sahat hami di Sumatera. Bagak ma barita antong baritahonon nami. Bagak ma kabarmu ito begeon nami, nunga sahat hami di Sumatera. I do ito barita na denggan i. Di dia pe ho ito maringanan, sai tetap ma antong bagak barita begeon nami. Bagak ho boru marsimatua. Bagak ho ito maranggi. Bagak ho mareda. Bagak ho tarlumobi ma marsuami. Molo nunga bagak ho marsuami, nunga hot pardongansaripeonmuna. Molo nunga bagak ho ito marsimatua, ndang hatop pajaionna. Molo bagak ho ito maranggi, ndang tubu parbadaan di hamuna. Teristimewa ma ito mareda, ai ho pe mareda do sian itomon. Mareda do ho ito sian suamimon na hinaholongan ni rohamon. Di pos do rohangku ito mangkatahon i tu ho. Ingkon bagak ma begeon nami barita nang pe nunga mulak hami annon sian Kalimantan on sahat tu Sumatera. Songon i ma ito sidohononku tu ho hata na jempek, adong sidohononku hata bapa. Jadi songon i ma hata na jempek ito, annon pe jolo hampehon hami uloson tu dagingmu asa hubaen hata on umpasa boru da. Amang na malo nami. Laho hampehon ulos sela ma hami amang. Asa huhampehon hami ulos sela on tu helangkon dohot tu borungkon, baen ma amang musik na hombar tusi. Dison hela, adong do surung-surungmu sian borungkon. Laho pasahatonku ma tu ho hela, i ma na margoar Mandar Hela. Sai mandar do hela. Molo mandar ma on, mandar hela on. Sudah bolong hela tu parjudian. Tongka, pantang, baru mandar hela tu parjudian. Alai molo hela tu pesta, istimewa. Songon i ma sidohononku tu ho hela. Mandar hela. Songon i umpasa sidohononku tu hamu na padua. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Nunga sahat be ho ito, dipasahat ho ito adat na gok i tu hula-hula marga Manalu. Leleng ma ho tong gabean, jala saur ma hamuna horas-horas. Emma tutu. Hupadua hali ma boru na pinantikhon, hujur ma di jolo ni tapian. Dison ho ito maringanan, hami di Sumatera. Hatop ma ho ito dapotan parsaulian. Emma tutu. Hupatolu hali ma boru hasian dohot ho hela na lagu. Andor hadungka ma inna tanggo hiok ni lombu, talipasa tanggo hiok ni horbo. Songon on antong taon ito, hatop ma ho mangawi-ngawi, anggia ma antong pintor anak di ho buhabaju. Emma tutu. Baru bisa sada nai. Oke. Nah, yes. Ready. Oke, main musik. Jadi, tu hamuna paramangboru nami. Dohot do parborumu amangboru, sola? Dohot. Dohot boru ni paramangboru nami. Dison jongjong hami hula-hulamuna. Nunga humanitihon hami basa ni Tuhan i. Nunga hupasahat hami ulos siboto nami. Nunga hupasahat hami ulos ni boru nami dohot hela nami. Dohot mandar ni hela nami. Patuduhon las ni roha nami. Dohot mangido tangiang hami sian Amanta Debata. Asa anggiat tu joloan on angka amangboru, sai asi roha ni Tuhan. Sai ditambai di hamuna angka pasu-pasuna na sumurung i. Asa boi hita na marhula-hula marboru lobi sumolhot hita tu joloan on. Hinorhon ni las ni roha nami angka amangboru. Dison hupatupa hami do ulos. Ulos na hapal. Ulos na ganjang. Gabe tulang. Ulos sitorop rambu. Asa marhite ulos na hupasahat hami on amangboru, tu ganjangna umurmuna, tu hapalna pansarianmuna, tu torop na pinomparmuna. Amangboru, tung songon on pe haroro nami hula-hulamuna. Patuduhon holong ni roha nami tu hamu, parhitean tangiang nami tu Amanta Debata. Holan parhitean tu hami amangboru. Anggo na pasahat pasu-pasuna i do, Tuhanta Amanta Pardenggan Basa i do. Asa songon on pe haroro nami, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondi. Gabe tulang. Asa songon hata ni situa-tua do dohonon nami. Asa dipantikkon na hujur di tonga ni tapian, tung tu dia hamu mangalangka papungu nami, tusi ma mandao parsaulian. Asa pasahat hami ulos nami tu amangboru nami on. Dalan nami martangiang do tu Amanta Debata. Baen ma jo amang, marolop-olop tondingki. Gabe, gabe. Baen bang ma jo. Marolop-olop. Gabe, Bang. Denggabe musik. Jalo, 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 jalo. Amang Batara Guru mahundul partarias na marroha. Didok na tua-tua marluga sitenda mangkabuto sitambito. Gabe, gabe, Amang. Tu jolo ni langkahon tu pudi ni sarihon. Asa pasahat ulos ma hami tu pahompu nami on, baen di hami gondang na hombar tusi. Dapothon ma, Amang. Dapothon ma tutu parmusik nami. damang ma musik na hombar tusi. Poco, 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 poco. Poco, poco, inna, pangido ni dongan tubu na adong dison. Adong poco, poco parmusik nami. So tung lupa hamu. Dohot pe ahu mangendehon. Bere nami tu jabu. Gabe, Amang. Gondang tu hasahatanna, asa gabe mamora saluhutna. Jadi santabi, Amang. Nami ma. Nga, apa tuh, Pak? Tinggal kameramen. Jadi teknis na manogu hita, molo tahaliangkon ma tutu hali hamuna parboru nami on manogu on masuk. Iya. Oh, lo. Jadi, on ma manogu. Cigon. Pasupasu, asa hutubu hami hela nami on, boru nami on, baen damang ma gondang na hombar tusi. Itu memang apa itu? Horas ma di saluhutna. Horas. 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 Molo hata Sigabegabe, angka hata mauliate nama. Asa tarida parjambaran di paidua ni suhut, asa mangaradi hamu. Ya, dung i. Ala memang ulos sadari do ulaonta on, di hamu pamoruon nami. Di na paula hita.